Butho kamabandla kaqunda kadibandela kaMbikazi kwabumntu onxathu akalahlwa mphemba abanye xa bephemba ngamaphepha nina niphemba ngamabele ambelebele bububele bathi siyophemba ngamazimzima selenge kubano yosithungela lo manxeba ngamanxuluma kanonjelwa langelaphuma endlebeni yendlovu nyaka wumbe laphuma endlebeni yengwenya magatshu njengengwe ndabezitha siyanqula kaloku xa sitshoyo siyacenga siyacela siyathandaza namkelekile kaloku elikhaya lamachiza ikhaya kaloku lenkcubeko yesintu namhlanje sifikile kaloku olusuku ibe iyi-Saturday ngumgqibelo the 29th of August 2020 sivala olosuku lwamanina sivala lo nyanga yomama nje basesithetha ngamasuku nje sithemba kaloku abantu abangomama balivile kaloku usuku lwabo lokugqibela phela nina le mina ndanobe iphela nini kodwa ke bayivile inyanga yabo ibimnandi besenzelwa izinto ezinhle ngootata abasemizini yabo namhlanje kaloku njengoba siyazi uba ngumgqibelo sithi don't forget to subscribe kaloku mntanomhle ukwenzela uba zingakushiye ezilandelayo kweminye imigqibelo nangawolozithathu nangemivulo njeba sididiyela nje kweli khaya kaloku ngemigqibelo nanjengoba niyazi ukuba siye siphathe ezidlumzi sincukole kaloku ngeziya bekhe kodwa phele kawudiza ihlebe elithile namhlanje sithetha ngawe kunye nalo mayezeni uhamba kuye sithi caution asithi caution ke asithethi ngagama lamntu asibizi mntu izaba nguwe ke ozawuzibizela lo mntu uza kumbiza maswagawule swarhuqe kaloku kwenzela ukubana ungatshonilanga silapha kufuneka siyonxiba iimaski ze-COVID namhlanje kaloku njengoba siphethe le topic sisithi wena nomntu wamayeza sisithi caution sifuna ukuyitshayelela kaloku ngelithi ungalibali ukuqhubeka side siyofika ekugqibeleni kuba kaloku lento siqala njengale ntshayelelo ithi le ntshayelelo siphila namhlanje kwilizwe nelixa apho emninzi khona umntu onyangayo ilula ke lento kumuntu onyangayo all you need is just a Facebook page okanye ube kulo mntu une-YouTube njengobhele then uqalise ke ngokukutaka umane uthatha izinto ezibhalwe komnye indawo bhalwe konye uFacebook uzibeke kulena yakho indawo into ezawulandela ke izaba zizijwile abantu bathi ndiqoliwe nabantu bakuthi ke are not prepared to learn xa sigqitha ke kuyo lento sesiyichaza ulandela ezi zinto zilapha koFacebook apho kuzabakho ndoda ithile eza kuthumela imessage ube ungayazi le ndoda zange nadibana phi ikubhalele iprofesi xhaphakile lento particularly around iBhayi xhaphakile lento umuntu akubhalele le message akuxelele ngezingxaki unazo xa uthi uyazijonga ezingxaki zingxaki zakho nyani akakutyholi akuxelela ukuthi imeko yakho isemngciphekweni isesichengeni oyena muntu oza kukhulula kule meko ukuyo nguye lo mntu kubhalele le message athi faka imali kwaShoprite emva koko uza kuthumelela izinto zokwenza siyaqhubeka ke emva kwexesha xa uthi uyabuyela kula number ayisekho la number iphelele esithubeni ngelinye ixesha ufumane enye imessage okanye ubona apha koFacebook uthiwa faka i-3,000 kwaShoprite uzawufumana i-3 million efrijini abantu bakuthi zibuza uba le mali izawuba igqise i-3 million efrijini lithini ibali layo omnye kuzawuthiwa makafake le 3,000 uzayifumana lo 3 million kwi-akhawunti yakhe asicingi ke bantu abahle akukho nto ikubuzayo ukubana xa sele ngoku ndinale 3 million ebhankini iSouth African Financial Intelligence System xa sina ngoku izonkqonkqoza seyibuza ngale mali ndizawuthi velaphi that is only if le mali ibiyinto eyenzekayo ezawungena nyani le mali kutsho izijwili ke bantu abahle ingakumbi phayana kuDisemba uqala apha kuNovember ziba zininzi ezi zinto xa umjonga uFacebook baba baninzi abantu abafota benemali eninzi apha kwezi foto zabo ukuba nungumuntu ongonqeniyo ukukhangela nokujikeleza apha ku-YouTube
okanye apha koGoogle uzawuzibona ezi foto zii-photos ezinye that are recycled. Wonke umuntu ufota neyakhe nomnye afote neyakhe. Thina ke because siyilaa mouse ebekelwe i-cheese in that mouse trap, siyangena kule trap kuba kaloku silambile nale mali siyayifuna. This is simple stupidity ke bantu abahle okuqhubeka every year. Akukho nyaka ekhe kuthiwe abekho abantu abatyelwe imali ngabantu abathi faka siza kunika imali ezawungena ebhankini kanye ingena efrijini, okanye kuthi uzawuthi xa uvuka ekuseni ibe le mali iphantsi kwebhedi. Let's talk about this complicated one. Lena ovele ubone bayi noko lena iyakholeleka, noko lena ayindirobhi. Nantsi le ndoda inale ndawo yayo, kuyagcwala kule ndawo yale ndoda. Iimoto zisuka kude ngabantu aba abaze kule ndoda ayichazi nantsi indoda. Yakwanoba ngumuntu ongumama, xa sisithi ndoda ke sisathetha nangawe ndoda engumntu ongumama. Xa sithi mama sithetha nangalo mama uyindoda. Nanku ke lo mama ndoda, lo ndoda mama, kugcwele apha kwayo abantu bazele ingxaki ngengxaki. Nanko ke uBhele uzele leyana yakhe ingxaki yasemsebenzini ukuba ethakathana nale ndoda yasemsebenzini. Xa ifika apha kule ndlu yale ndoda iliqale ekuqaleni ibali uba wena uthakathwa ngubani, uthanda unxiba into ethile, igama lakhe nefani yakhe ngubani, uhlala endaweni ethi itsho le nto le ndoda itsho. Ubone uba le ndoda nyani le nto ndibhalele kuyo uyayazi. Athi lo mntu ukuze ndikukhulule kule meko ukuyo, kuba kaloku uba ndinokukhulula kokufutshane ngaphambili ufuna ukunyusa laa mntu, ndinike i-16,000. Uba uyayiqaphela ke le ndoda yale tyhu inde ikunika imizuzu, i-5 minutes is a lot uhleli nayo le ndoda. Ubalisa ikuxelela uba khawulezisa nantsi ityhu. Ukuba kathanga khawulezisa nawe uyazibonela nje ubana apha akukho xesha lawucacisa. Uzayikhupha ke lo 16,000 ke mntana omhle. Emva kwexesha ubone ukubana ndidlalile ngemali yasekhaya kuba zonke zangxaki zisapakishene. Nantsi ke into sakhe sayincokola ke kweli khaya sizayiphinda bantwana bahle, kuba kaloku sidiza amahlebo kule ndawo futhi akho kwamntu ozawuthi le nto siyithethayo ayikho. Apha kwezi ndawo zichaza oku kumila kunje uzawufumanisa ukuba amaxesha amaninzi, you must underline what I just said, amaxesha amaninzi kuchazwa ngezizwe zokubhula ezizibiza igama lomntu. Uyibona phi le nto yale ndawo ukuba inuka ukutsha? Uzawuthi xa ugqiba ukuchazwa apha kakuhle ngendlela ekushiye uxolile kwathiwa khupha lo 16,000, uzawususwa ke ngoku apha kule tyhu yokuchazwa usiwe phaa kulaa tyhu yokuqala enye ityhu ende. Naba bebephambi kwakho nabezemva kwakho linye eliyeza nilinikwayo. Ukuba unikwa ibhotile nonke ninikwa le bhotile. Ukuba uyahlanjwa nonke niyahlanjwa. Ukuba usongelwa iyeza ephetshaneni nonke nimkaneli yeza. Ufumanisa ukubana akukhange kubekho nxibelelwano phakathi kwalo mntu ebekuchaza nalo kuthiwa makakunike iyeza. Umbuzo ke ngokubana xa ngoku ndisuka kulo gqirha kwi-consulting room ndisiya edispensary ndiyothatha amayeza, yintoni encedisa lo wasedispensary ukwazi ukuba ingxaki ugqirha ayibonileyo kum ithini na? Kuba xa sesithetha ke ngoku medically, ugqirha is going to write a script akuthumele dispensary, umntu wasedispensary abone ukuba nantsi into agulayo uBhele, akuthathela amayeza. Ukuba abasebenzi olo hlobo uzawuthi nantsi i-prescription ayidispense. Ayikho njalo ke eyalapha kweli khaya, isize yethu sonke lena iyasifita. Akukho mntu unangxaki idinge elinye iyeza ngaphandle kweli yeza silizeleyo apha sonke. Nantsi ke into efamba uyazi ke mntana omhle, xa uBhele ethe wakwazi ukuya ngqo emhlolweni wakuchaza, is not always the case ukuthi oyena mntu uza kukhulula kulo makhamandela nguye uBhele. Sigqitheleyo size kulena ilandelayo ethi abantu abanyangayo abangoBhele
they've moved online obhele bano-Facebook bane-YouTube obhele bathethe ezireyidweni bazi-celebrity traditional health practitioners. Abantu bayabalandela obhele bayabathanda obhele ezi celebrities nemali ke eziyibizayo yimali yobu-celebrity. Angonqeni ukukuxelela ubhele ukuthi hayi ke mna mntana omhle imali ndiza kuyibiza, ndiyayibiza imali. Funeka uyazi kuba xa ekubiza imali uyibiza abe ebekuxelele. Ithi ke i-conclusion efanele uba uyazi kule nto, it does not mean kuba ubhele ku-YouTube kwabo Facebook ethethe ezireyidweni ungumntu oza kukunceda. Sometimes uncedo lwakho wena luhleli phaa kulaa mama ugogo Sompisi ozinxibele iqhiya yakhe emhlophe ohleli nabazukulwana bakhe. Uncedo lwakho lungaphayana kuye. Sigqithe ke siye kwinote number 3 mntanomhle. Ithi into, before uphume ekhaya uye kumayezeni khawukulayite impepho, khawulayite ikhandlela, khawuthethe namaweni waxelela ukubana ndiya kwaBhele, nantsi into endiyikhalelayo bantu abadala, nantsi into endiyifunayo zihlwele, endibawela ukubana xa ndiya emntwini ibe ngulo mntu ukhethwe nini. Ukuba uBhele akanguye lo mntu, nindibonise, nindinike amandla ndikwazi ukumshiya kuloo ndawo yakhe. Ithi naxa sewufikile ke apha kumayezeni kufuneka umoya wakho ukuxelela ukuba le ndawo yilena ndibhalele kuyo. Ukubana uyavuba umoya wakho awuvumi uza loo mibuzo mibini mithathu ke mntana omhle, ucela indlela uyokhangela omnye umntu oza kukunceda. Kuba kaloku eyokuba uphume kumayezeni ube uqonda uba lebe ndizele andixolanga, imibuzo yam ayiphendulwanga okanye kange kubekho kwaxesha lokuba kuncokolwe nam, uzawuhamba naloo mayeza nawo awazi ukukunceda. Sigqithe siye kwinote elandelayo ethi xa usiya kumntu wamayeza is important ukubana you maintain i-professional relationship. Xa ubuzile kwaBhele sayenze besiyizele yasemayezeni, mawungathi ke lokhu xa ugoduka ulandelwe zii-messages ezithi I miss you, uleli nabani, when will I see you. Noko xa injalo seyinuka ukutsha ihambe ke le nto kwezinye ikona kwezinye indawo. I-relationship yakho nomayezeni bone sekufowunela, ndiyobethelela ngaphaya endaweni ethile ndicela uzondilanda, ndihamba ndiyokomba ngaphayana ndicela uzondilanda namoto. Ngelinye ixesha umayezeni sekufowunela eboleka imali. Namntu ke kudala uhamba amayeza wafumanisa uba nezo mali azibuyi ukuba umnikile umntu wamayeza. Sigqithe ke kuloo note size kwinote elandelayo kuba kaloku sifuna siyigqibelene yale Saturday yoomama, iyinto emfutshane. This note ithi sukuqhubeka noBhele xa ubona ukubana nina nobabini you have reached a ceiling. Kaloku into yamayeza ukuba ubuze kwaBhele uzele idliso nebekelo nenye into, xa ubona ukuthi hayi noko siyenzile le dliso kodwa elibekelo ingathi uBhele liyamoyisa, gqitha mntanomhle. Don't be married kumntu wamayeza, uyenzile ebekwazi ukuyenza, khawugqithe uye kwesinye isihlwele komnye umzi, bakuthathe kule ndawo uBhele akushiye kuyo bayokubeka phaa. Uzawuthi kumntu ohamba amayeza, hayi noko uBhele wandinceda ndizawuthini ngokumshiya, uzawuthini xa eva ndimshiyile. Kaloku mntanomhle phayana you went to buy a service. I-service yakhe uyenzile okanye the goods you went to get ukunikile. Gqitha kaloku impilo yakho le. Don't be married kulo mntu wamayeza. I'm aware ngaba bachazayo akufowunele athi hayi ndikubonile ubuye komnye umzi. Is your right mntanomhle ukubana uye kuloo ndawo akubone uye kuyo? Anitshatanga kaloku nobabini, into obuyiyele kuyo kuye uyigqibile, uyofuna enye ngoku komnye umzi. Is your right. Finally ke mntanomhle kule topic yethu yanamhlanje, i-traditional health practice
iya-evolve. Nawe hamba nayo mntana omhle, nawe be professional njengomntu wamayeza wena mntu unyangwayo. How do you become professional? Do your research mntana omhle before uye emntwini, mazi lo mntu uze uye kuye, njengoba sisenza nje xa sisiya kwezinye ii-professional services. If you go to a lawyer, uqala uminvestigate, ujonge ii-cases zalo mntu aziwinileyo, ujonge ukuthi ithini i-customer care yalo mntu, bathini abantu after they've accessed i-service yakhe, ithini after care, after umbhatele, ingaba i-relationship iyaphela na xa benikhe noluza ecourt okanye ikhona na i-follow up. Nalapha ke mayezeni, try to do into enjalo. Luckily ke kwabo mayezeni sithetha ngabo bako-Facebook, uyakwazi utshekisha ne-feedback yabantu ngalo mayezeni, so that xa inuka ukutsha umbaleke. You have the right to run and run very fast, kuba kaloku we've got hyenas covered zezi sheepskin, wathi itofontofo le hyena yile sheepskin. Nantso ke into ebesiyiphethe ke mntana omhle, njengoba sizama ke ukuthi we want to improve i-traditional health practice, we also want to improve even ii-customers zayo le practice. Masiyeke ke sithi wena mntu othi ufuna uhlomla, wena mntu othi kwindawo ekutsarhileyo, wena mntu othi ayiphele, khawungena apha ngaphantsi utsho ukubana uthini wena mayezeni omkhulu. Okwakaloku nje masiyeke ilale sicamagushe kuloo manyange sithi kuwo makube chose kubele camagu.